lawm, tus dej mus kuaj ntawm no loj npaum li no lawm, los nag ib hmos nkaus mas loj npaum li no lawm ces tus liaj no yuav nyab li lawm tam sim no lawm li. Haib tiag tiag lawm. Lub tsheb ntawm no tuaj kaus lawm, tuaj kaus dej, tus dej kwj ha no xwb loj npaum li no lawm. Haib tiag tiag li lawm. Yuav nyab lawm cov liaj lawm, nej ntsia lawm. Lub tsev ntawm no los haib tiag tiag li lawm tam sim no. Saib ntawm no, haib ntawm no lawm. Los loj tiag tiag lawm. Kwv tij Hmoob, pem no ces yus puv lawv cov tsev pem no ces lawv muab kaus ces dej ntws los tam sim no. Haib npaum li no lawm. Loj tiag tiag li. Nyob rau Moos Kuaj lawm, dej no loj npaum li. Mus los nag ib hnub ib hmos thiab ces ua rau tus dej ntawm no nws loj kawg nkaus li. Tus dej no nws yeej tsis yog muaj ib tug dej no nws yog kwj deg xwb na, tab sis nws los nag ces loj npaum li no na. Ces cov tib neeg tuaj mus xauj cov dej no coob kawg nkaus, yog loj nkaus xwb na. Lub tsheb no tuaj khawb qhov tias dej puv tuaj mus rau pem lawv lub tsev pem ces nws muab khawb li no, cov dej no ntws los mus thiaj tsis nyab nrog lub tsev pem. Ces nws los mus nyab kiag ces no lawv cov qhov taub dej, los nqus dej ces mus ploj ntais li lawm. Nej saib ntawm no li ntawm tus ntej no ces los nqus dej ces cov dej no los mus nyab lawv cov qhov taub dej tag nrho. Pem lub hab no mas los loj mus no thiab lawm ne. Saib ntawm no, ntawm tab laj no mas los loj kawg kiag li thiab na. Av nplaum tiag tiag lawm teb chaws no na. Tus twg twb na na. Ne, koj puas pom los na? No yog poj niam na. No yog kuv lub hab na, muag xov tooj na. Los nag ces tsis laib muag khoom li no na. Tub, los nag koj ua dab tsi xwb os? Hab le nplaig mas. Tub no tseem tab tom yuav mus kawm ntawv no tab sis los nag ces mus tsis laib na. Los nag tiag tiag lawm hnub no lawm, nyob rau Moos Kuaj sab Xam Nwm lawm. Nej xav los ncig teb chaws no los los saib tau na, tab laj muag zaub ces zoo li no xwb na. Ces yog zos toj siab tiag tiag na.